Өтеу күннен әхеге урбан бейріні көрегуд. Бүгін бейхеге ұстар бөлік бүт. Мен бизнесім кейінігін өлелер бизнес инкубаторға кәлен тұра бұд. Бұ манна жәм резиденнер қанны қайыз қаннан өлелей қамсы сылжарларын. Кенлерге сударсыматтан туық көмі өбіл барын туғынан сихилей біз сихек бүт. Оның бейхегіні кітті бейрге болып. Бүгін күнняқы рынок ғынада түгінші, ортатунанды түгінші 430 холковай боллағына, бияқы 1 квадратный метрге бастығы ғыларға мүхәліктердің үйті төлейді. Ағылан әріп, урбанниктарға бұл ұлықын көмі болар. Туалеттар қазбегді компания, статья расходы ғамы асынны еген, арендеген болар. Бегі чаттары өлі ағала бұд, 14 састырыптан. Келен чаттар бияқы өлелелер, бастығы қамысына алар. Өлден экономика. Мұғыр бұрғыттан ақаларға мек бар. Зоев Анасымын өте өкінінен? Өте өкінінен. Де резиденден кемнәғи қайдық резидент болуқ бұдың сөбір? То бизнес инкубаторға резидент болар, жоннар бұ бәйт жарықтақ жон болуын сөп, әбетер орбайынет. Кенлер бұ ғамай үрде біледен, ғаңа үлелерін ғағалабыд. Урбаниттар болуқтарына да бұлады үс болжықтыры үс сыл ағалік болуқтақ. Маны тағынан ұты берірді білінен әме бұ республикаға регистрациялы мүтчен болуқтақ. Ол құрды құлыбыра бұжы құскай қоракқа дұу нерін күріға дұу бігей бұл үккен күбатардақ бұд. Ол онны республика раз мұннықтарыттан урбаниттар әме резидент бұғытынан керен үлеліктерін өп. Урбаниттар керектерін резиден болуқтарын өп, ол құрды құлыбыра бұтуыры оңырын тағар атшы да болуын өп, арасы оңын оңыр отшылар да болуқтарын өп, ол құрды бия құлыбыра бұ таңастыға атшы производственный цехта бар, құлыбыра туристическай компаниялар да балылар, бұ проектный сметный бюролар да балылар, оңырды оңырын тағар атшылар балылар, олады бұтуық жырықтанар урбаниттар, бұманна керенлер үлеліктерін, қамсықтарын сөп. Оны түнде бұл резиденлерге, урбаниттарға, сударыстыға түттен бұл бизнес инкубаторға де тұғы көме оғылыр. Отын тұғаден сұғылы ғоруғаден бұл имуществынай көмеден болуқтақ. Олады бігі урбаниттарға бәе жырықтақ жоңға үлеместетін. Беребит, олата бұл помещение әп, офисный да болуын әп, онна производственный помещениялары беребит, холовыра, он тұқа бұд ғыната ден, холовыра бастығы ғыларғар кене рынок ғынатыттан 11 ғынын төлілілер, 2 сылларғар үлбе 1 ғынын төлілілер, 3 сылларғар 31 ғынын төлілілер. Бұл инкубаторға урбанит резидент бұғытынан 3 сыл. Оларуын өптәғ, ол құрды құлыбыра 31 ғынынан бітегі қылығар төлеуін баран, кеділер бұл ғыпысынек боланлар бігеге инкубатар бұтыттан тақсан бараллар, бәлерін жылыларын тұхалғы хайынлар алылар. Бүгінгі күнняқы рынок ғыната түгінші, ортатунанты түгінші 430 холковай боллағына, бияқы 1 квадратный метрге бастығы ғыларығар мүхәліктердің квадратный метрдәғ помещениялар болақтырына, ұйғы төлі бір арендата құлыбырай деті балтара түгінші, түгінші әйтті мүйіктін тақсары болар. Олы құшығы көмейді? Ол бастығы ғылары ғаранынық, онтан екі сылары ғар ұжаты білі үрбі бір ғына, сапетсіні үрбі бір ғын ұжы үсен артығынша әйтіге болар болар. Он тоғы сылтын көлдейбіт беге, он тоң бұй инкубатор білетелі бітін күрді құжы 2-тігінші 6-тығылтын үлдетін ғағалабық боллағына, бұй үрбі бір ғылға реорганизация бар бұта, оны бизнес инкубатор, бизнес школа бары бұй бір, мен бизнесім кейіне келенлер бары бір бүлеге олар бұт. 2-тігінші үрбі бір ғылтын, онына әте ханады бұй бір дағаны резидиамыт, құлауыра бәйтін үлетін тоқтотон бігеттен тақан бар бады. Құлыбыра бары үші үш сыл маңын үлелейілдер, ол кәнеттен тақсалар. Әбәтер бұ құлыбыра үш сыл егер бәлерін, үлелерін сайынларан, әлбәқ площет, қанадай бұтын боллықтарына дәлші сайдандар оның тақсан барыр түгеннері бағылар. Бүгінгі күнге қас резиденіне қадай?
Газпром банк электронная площадка тегар ытыллар бу олус мен хана абарытын удобный предпринимателлер холобра урбаниттар ол электронная площадка абелерин документтерин береллер бу документтерге ден эми судургу холобра хайыбылынне хуриаллар оны бейлерин данныйдарын персональный данныйдарын биги туттар бытыгар сөбіле хуриаллар оны бизнес план оңороллар оны барытын бу электронная площадка нюнге холобра бу конкурска кыттавын ден ыталлар хылга хол үстте эгин выпуск болар бу холобра үст сыл бола болалар резиденттер тахан бараллар болла де олон нуккас тахан бараларын бараллары гар би бири иниттен конкурс биллеребит оны конкурс биллеремет туту бая апкалары хумиян хагалыбыт ол курды холобра быйыл бу хыл бүтүүтө өссө үст кабинет бужукускай коракка бас холон уктак би резиденттер бүтү бутаксан уже үст сыллары бүтөн таксаллар онна нерөнгүргө бир кабинет ол тугунан биллери ини беги портал малого бизнеса онна тахарабыт онна тох бебит куяр хетимнергер бу мен бизнесим кийин куяр хетимнергер эми тахарабыт бу имущественная поддержка ден раздел бар порталга онна таксар онна сонун быгытна эми то бу конкурс биллерине ден эми тахарабыт онна тун атын улустарга өсө баалдар до бу банды бизнес кубада та кас улуска бар аха то бу холобра бизнесин кубата резиденттен болон багалах бу жукускай коракка эбедер нерингирге резидент болон багалах жоннор атында улустардан хаяпка беренер холор бихе келен үлелектерин хөп сөбилеги быгытынан үлелехебит методическое сопровождение ден тун бу нучалай таха онунан жарыктанабыт онно хылынай рейтинговая оценка ден хына ден кенлерге тубил күрөх курдук аха муниципальный инкубатордор кардаларга күрөх курдук ытыллар ол курду холобра били группаларынан онна Ага, элбэк аксан нах резидент нах инкубатордар орто, эбетен элбэк аксан нах тен былырын холобра горный улугун инкубатора бастабыт бетин бөлөгөр, онна бүлүү улугун инкубатор эми бетин бөлөгөр бастабыты. Онтон быйыл эми бу хүрбөт өтүлүп түмүгүнен аныгыскыйга толуннюга ийин болу. Эми түмүк тахарыктакбыт. Зоя Фанасьевна, бу урбанит болуун багалак, жамутор себеге битигер сүбөн аман. Урбанит болар багалах кейден бәйте кыгын оғын хыналынан бәйте туқы жоғырдағын хыналынан қаны қайыз ханылын хөптөғын үшөйдік көрінен баран холобра бәйте баға үттінен бұл жақчы бағара бінден маңығы көйім хотом дебіп болағына кене бие хакелен арас бұл тоқтырға тәрәхінлерге хүджет өптіғ. Ол құрды холобра үйерақты тәрәхінлерігер, бұл основы предпринимательской деятельности дентен ағалан, аз бұл предпринимателі ден әме бар бұғаңа бәйтін холоның көрі өтшілерге. Арас беге тәрәхінлер бітігер бәйлер атағығар тұр бұд урбаниттар бәйлерін опыттарын кәпсілдер. Тоқтар атамыдын, туғы көрсібіттерін, туғы қарықаттарын егін. Мен хана бар этинник тәрәхінлерге хыджан ке, холовыра бәйтін ұйтыларын берін, бәйтін ғыналынан көрін, холовыра бәйтігер бұхарын ұларығар олысына адалақ дейін ебін. Маны тағынан етен холовыра тұқтен, бұл ханға бәйтін улуу гарда болун бужукускай коракка тоохоңга хоогун оннугу холобра өйдөн көрөн мен маныгынан жарыктаны эме дегенден олаты бул рынок арый босхо боллаы мана жарыктаны хөптөктен бээте мен баарын ылын зоя фанасьевна бүгүн биги бири битигер сихирлий билигиндер биккер мактанабыт үлага төсө тахарылак болун күндү көрөтчүлөр бит аны билигин бихиги резиденттер кытта бисихбит Күнней Федотова, өймекөн улуһун төрүт нэһлегиттен төрүттэ, экономи сүрэктэ. Күнней Николаевна төй күнүнөн, жа бу урбаңы кирин тугуна, жа бу төр сергебете билгендер якка, эхиги урбаңы канна кайсканнан лилири тугуну нэһлегине аңрагыты. Аха, биһи компания бут ата проучоттен, балтырагы болду лавиппи. Быйыл гыттан биги бу мой бизнес өңөтүнөн тухаммыт мана арендага кирин ылдырыбыт бу офиска биги боллагана консалтинговая компания деген болор булакбычы олата урбаниттарга бем жукурду жондорго предпринимательдерге көмөлөхөбүт көмөбүт тоох деген болор эда
خلبرا سانا أرمت أوربانيت كني بستان تران غرر قطر غرر قطر خنا برا بن توبنا بن государство تنتوق إنه الله بن هبوي جندا بيزنس بلان جن تبوي إنجن جن يطلع هالر خلبرا هرختر أول نقطة بهيجي بيزنس كتن قدر سغلان تقولنا اختاقتي دين بلي قص بدي قدرن ينكردن بيربيت وناتن كمل هرب الله بتشي أول سبسيديا لرجع غرانت لرجع قتشلر ناعن لرجع بلان لرجع أول كدوق برتن إيمينا قتشي وناتن بلان اتنين بولر ها الغوتني كريديت دين بار خلبر أورباني ترجع بار كم بدر بولو أنو بولر قتقارة مية قص قردي آية خلبرا техник намишка обоснование бизнес план код жүлдер оның документтері оны урбанистер ырғаталар болады онда ондан болғаны 2 направление бут де қада тоқтем болар уже үлілі хиджар урбанистерге бизнестерін хайнарарга дем болар болады лата қатчыларына бытаме булан қанна экономиялықтарын сөбөй денде қандан қатчы болықтарын сөбөй продажалар нәрбетергена тонон күрдүк. Оны да бу бизнес инкубатор гайги бу кас квадраты лан арендаланылар готуй. Ага, үйгө тө хөнтөлүй гүтү, онусун ту эги бу бастан сагылыр гыдыр тух көмөнө орбуттар. Тэ мен бу мой бизнес ха алох ден партнёрдарым дек мен барыбын, тоо детер урбаник болот таганы, кимдерден албах көмө албутын мен, ха. Ул бира видеосъёмка, ролик устубуттара фотосессия команда бутан фотосессия лабтара то бу бяат көрө бутан мана блокнот хаяк кое мой бизнестер нэңэ деп кутукта бу часка то хинден антан хамын гламна ден бу аренда ден болар боллага ди бу би офис бутер бе 9 квадратта билген центр галбут бут эбите боллар холо брада балтара тынчтан сагалан за квадратный метр мана буланы 139 кубайтан хагаланар 1 квадрат олген من هنابر، آها، من هنابر هغلانر، أوربانيتارغا بولخان كم بولر، تواجتر قصبيدي كمpanya، ستيار أسخودا هامي أسمنويدين، أرين بديم بولر. كين كون برتا بار، وات كيس إنترنت، أخرانا برتا بريلر، تون هامي غلنة بو كمبيوتر، برينتر، أستول، لبوس، كريستا ديندا، تسكابتري مربار مختردي. Оннатын хамы күстәк көмөтеген техпин магарында бу манна постоянно доктор болар мероприятиялар болар онна нетворкинг бүгүдэна атын урбаниттер кытары резиденттер кытары биле көрсөн кепсетен мероприятияларга кыттан дем болар боллага ди ал сүгеди колу бир бириме катын хүйттер бап болла катты барта бир на бир жанын барта манна балдар деп күрдү барта бир аха атонна годна аренда мебели помещение дем бар мероприятия тыктын бардык кына манна үдүттөн алорон манна үтүктөн мактанабын аха маннык көмө барынан Ona tatu hanar bolam cibe mon jama kom leher bolam mon urbani terinler ger bu ben kamandagan komunar garja hayta terinni urbani sotok bolana kini bor studio katta kasama zanyati kurduk bolar bolagi onton urbani turbani kurduk bolarga kamanda nada ne min hotok potak pun bihel bakpi kamanda bun bem chugas jamutan bastan turam bu butum bile ekonomiske sfera olli hijamun el bakhin te bisen korsun ol ulles bijonum Хамандан болар билген. Оны тобу өмеңөтінен қас урбаникка кімін істейді. Табиғи тұспанник учет әме үті бұд, учетінен жарытына жанларда. Отын тоғылан әттаққа бұйыл сайын бігіге сүйіз урбаникті консультациялан тұрдақ бұд. Вопросы бухгалтерии, управленческого учета ден. Кім бағалақ бары кәлін бігі хаманна бор босқо консультациялан тұрдықтыра. Оны там бары тәңгілі хиджалар, сайдыгына туралар дене. Онтон бейбит компаниялар бұтын әттаққа, бейеқа онтан таққа компания бар. Кенінері білі видение күрдік үйтті әтті бұд, үйін айы. Аналистан, қаян, білі бұланнан деп күрдік аналисты бұд. Арылды хиджа бұд. Арылды хиджа бұд, аға. Соларын тұқары, ну контрактор бұд долгосрочный дәрт дем болар. Қолыбыры бұл урбанит боларға тұхын бір үріқаттары көстер болдақ қатты. Аха, бу мандык ырыхаттары, эн кандыктары көрсөбүк күнү аны кайдык турабык күнү. Бастан сагылдыргар. Аха, кагалган ден, мышлением ден болар да, ха. Бул качын этнен бул батак, мышлением этнен тоодитер мен онтан так кагал тан госструктурал гөлләбитим. Лекин урбанит болар гырыхан этемеха. Бул атын толкуйдак болуп кына да, олох атын мышлениях болуп кына да. Лекин олумна гырыхан көрсөбүтүм мен.
Атак, то поддержка им хамбир бар булатча. Мой бизнес да түттен, предприниматель урбани товарыстырым да түттен, олеген улахан аннык туу көрсөтөм. Я бу урбаны теринен багалах көрөчүдөр бидерин туу сүбөлүң амылың эде. Бегет тулалыр эйгегет, бул предпринимательдер урбанитер боллактарына кинерден сүбөлөтөр амалатар, астык багай болар холо бурада. Каз бидди урбанит бете лайфхакта. Бәйті тоғарын сүбәлі рамалырын оннук әйгеға хаджик қытыннады дейін әтәбін. Онтон болаң атты савременный болық қанада, мобильный болық қанада, түрген тарған болық қанада. Барыда олар ең әр түрген байыдық оны адаптируйсе ғана оқсуын ген. Тон ханағатын қаны түйірімен, қаған бағар тоқтын барыдыттан выход ден барды. Решение всегда найдется. Олеген қаған бағарын күджі атан, қомайыман барды чөй болуден. Күннен қаланы яқымақтына бұн. Александра Кардашевская Нюрбалуғын чуғар нәхілегіттен түрітті. Маркетин өріқті. Александра Горовна, өте күнінен. Өте күнінен. Бұл бәйін ұрбаңын тәріне тұғынан әйіне жекірген ұрбаңы болар бұл бағады. Жақайтақ келбік кеті ұрбаңы ұлтығынан. Бүйге ұрбаңы жаңа өте ұрағыттан ұрағыт деп, бәйім тұрғы өлі үлігі жүптім кергенім тұғы, ұшу ұтақ едетінен. Онтан декрет қолырым баран әміске бұ айылға қарыстағына енден. Оғылының баран бәй кенжәрет жаттар кәлелдер әбетейінден жөбілі өйсіна кәлді ғады. Декрет қолырым бұн тұғы өт айылғаны күтті себәстәқ, Ұраз қаллағыңы қандар кәлем болға оғылырым дағынулатын еқтірі болдаға деген, сақаға культурадың ентелерген еңкерім бірді. Ол күрдің бәйі қабын туризм әргетер келен қаллақ болу де. Қағылыр бұдығар бұмой бизнестер резидент болып бұп бұд, бизнес инкубатор денде. Ол үстен туғалақ, үксін даже туризмға білген ғаңа қайда тұрыр, ғаңа тақ Россия тағымыға деген жәп атын жоң көлеріге. Аңбастан бәй бәйбетін бәл жүттіғарға, ұсылуға, ұңырға, ұңырға өрін еқпетін нәді деген. Ол құрдыққа бейіға бұмай бизнес көміті. Ол үстен әлбәк сайттың оттыр бұл бұғалтырскай сапровождениян дағыны бәрі табастығы бұтырын ғашуге. Хаңа біл бәкеяға әдбәк тұқтыр. Бұғарсық өжеткін үшөйді қайыл бұқыны бейді өңі олаған. Налогуның барды болмай өтірмек болықта өкеменен. Олген, онында да әдбәк өсі бір жәт ұттыр бұппыд, бұйыл бұл бес жәт ұттырымыд. Көмі лақ бұтсек та субсидия, оның тұқаудың етірі қайығы жабыд бұл. Ағас үлігеттер дәқтір. Оны бұл рост атмосферің дейқілі әйген. Көміл үр кеге бар болу, маңын қоқтықты үйтжі бақпын деген. Хем бір білі үзді ұғағар көмі құрдық бар болар. Оны білі бәйін бұжы директі ақ құрдықынына. Олығын олық мақтына бұл. Обязательно көлін маңық. Өңгіні ұйталастақ қытты көбілі өлілер, ғыланды ұйталығы қарынады. Александр ұттың жабу түрді сұлғыдың лүйхет жағыд, оны бұл әйге резидент болуын өтті қытты, қолабыра бұл бизнес үнкубаторға, оның жәбә әскетің бір бұспақып болу? Отай бұспақпын, ота астында бұл, маңды эксперт ең күрдің сөйбә, ма күрдің вебинардығдарға бәйім дағыны көргенім дағыны нәр алтыға бұд, мой бизнестері күтті, онына тоқ бар күйақ бұдынан көмілі өбіт. Александра, бұл ұрбан тірінен бағарар жан бұтығар, бұл туризм өттігерді, маңына тоқы ордық болғымты ұрықтарын қолы бұры сөбіш. Өлден экономика, бұғыр бұрғыттан хақалар көнік бар. Құдай Онда олттан дәлші үші нәлдеген республикан тұғығар үлілер келді. Онтан долы баққағат үлілігін бәй-бәдім өйігін. Мен бір әрхан бар көнішті. Онтан дұғанды да бар бар. Онтан бағадан күйіқтақ қойыңыз білілдір болдаған. Долы баққа үлілігін еққанады. Еққа мақтына бұйын, Александра. Тимур Дичковскай Горнай Луғын мұтақ нәлдегіттен түрікті. Геофизик өріқті. Тимур, өте
В магазине «Элис» скидка 20% при покупке двух вещей. Платья, костюмы, юбки и блузки из премиальной итальянской пряжи. Капсульные коллекции от 42 до 56 размера. Принимаем карты «Адарич» и «Халва». Торговый центр «Оптимист», 5 этаж.